Kuv ntseeg hais tias peb nav trade feem coob txhua txhua tus yom yeej zoo ib yam na. Maib no kuv yuav pais 16 dollar na yom, kuv yuav trade thiab kuv yuav a thib npais qhia rau sawv daws na. Qhais maib no na, rau qhov tias hem qhais nws nkag los ntau yom. Hnub no kuv kuj tsis tau trade li na yom, thawj thawj maib yog maib ntawm no xwb na, ces kuv paub mam yuav trade pais maib no 16 qhais yom, kuv yuav trade pais kom txog li uas 150 na, muab 99 trade kom txog 150 kam nplais 50 dollar nyob rau hnub no na. Qhov kuv tias peb feem coob nav trade txhua txhua tus los zoo ib yam yom, thaum peb nkag los tshiab tshiab no mas peb xav tau kam nplais ntau ntau thiab sai sai, lub sij hawm sai sai yom. Qhov thib ob peb tsis paub technique, peb tsis paub xu tab laj li yom, peb xav li cas ces peb pais li ntawd xwb yom, peb xav tias yuav liab ces peb pais, peb xav tias yuav ntsuab ces peb pais xwb. Peb tsis tau nkag siab txog tias cas vaj tab laj nws khiav txog rau cas vaj twg lawm yom, nws tab tom nyob rau ntu twg, es peb yuav nrhiav cas vaj lossis tias technique thiab uas peb nkag siab, maib thiab peb nkag siab tawm kom peb npuaj ntau dua na yom, peb tsis tau paub txog qhov no li. Peb paub tshaj plaws thiab peb ntshaw tshaj plaws ces peb yuav ua cas kom peb npuaj ceev tshaj plaws thiab npuaj ntau tshaj plaws xwb yom, ces peb xav yuam kev lawm na. Ok, maib no tam xwb na yom, xwb ua theej khuj na, pom hais tias saum toj no nws ntsuab lawm ob maib yom, qhov no kuv xav tias nws yuav ntsuab ob maib ces kuv xwb xwb yom. Tab sis kuj xem na, xwb tau kuj liab los lawm yom. Ces yog li ntawd thaum peb los tshiab tshiab ces peb txoj kev xav nws yuam kev lawm yom, ces peb thiaj li phoj tej tas li xwb yom, peb muaj tawm xwb, peb tsis muaj thom na. Qhov no yog peb txoj kev xav nws yuam kev lawm yom. Yuam kev rau qhov tias peb xav npuaj ces ceev, xav npuaj ntau yom, ces peb xav qhov no, peb nib rau qhov no ntau dua qhov peb vij qhob tab laj lawm yom. Ok, maib no xiam na, maib no kuv kod xwb ces kuj xiam pais yom. Ces rov qab tshuav thwm lawm xwb na, tsis tau los thiab kuj tsis npuaj lawm yom, ces rov qab pais yog 15 dua xwb na, yuav tsis khu nyiaj pais siab thiab yom. Yog li ntawd thaum peb muaj txoj kev xav uas npuaj ntau thiab npuaj sai lawm ces peb yuav vij qhob tsis tau tab laj yom, thiab peb yuav laj laj tos tab laj, peb yuav tsis tos tau tab laj li yom, peb tawm txhua txhua theej xwb na. Ok, maib no na, maib no kuv yuav qhais dua na, maib no qhais yom, rau qhov tias nws ntsuab lawm ib theej me qhov no dua ces kuv qhais los na. Seb puas win na yom, win ces npuaj na, yog xiam ces los na. Ces yog thaum, tsis paub tias nej zoo cas tab sis kuv na yom, thaum kuv los tshiab tshiab no ces kuv tos tsis tau tab laj ib theej na, kuv tawm txhua txhua theej pais li yom, txhua txhua maib thiaj uas yog yus theej tawm order na ces kuv yeej tawm li. Zoo nkaus yus siab tsis ntev tos ob peb theej thiab tos xu tab laj yom, thiab ib qho los yus twb tsis paub tias yus xu yog xu twg yus nkag siab li yom, ces zoo nkaus maib twg los yus yeej mab cai ib yam li, zoo nkaus maib twg los zoo nkaus li yus pheej yuav noj li na yom, ces yus tawm tsuag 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 pais li yom, tab sis qhov no yog qhov yus phoj tej tas li thiab phoj tej tsis ceev na. Ok, kuj rov qab win los na yom, ces npuaj yog 15 dollar los yog na, rau qhov kuv qhov thwm yog 99 xwb, tam sim no 114.